ជាបន្តទៅនេះសូមស្វាគមន៍រាល់ការតាមដានស្ដាប់របស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស KPR ដែលផ្សាយចេញពីទីក្រុង Long Beach រដ្ឋ California សហរដ្ឋអាមេរិកលំដាប់តទៅនេះសូមអញ្ជើញតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃពីទីក្រុងភ្នំពេញពីរាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេងស្រីណិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពនិងជម្រាបសួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននៅកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃប្រហោះ9រោចខែភក្របទឆ្នាំរកាណពស័កពុទ្ធសករាជ2561ត្រូវនៅថ្ងៃទី14ខែកញ្ញាគ្រិស្តសករាជ2017ជាដំបូងសូមអញ្ជើញលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដែលរួមមានមេធាវីដាក់សំណើសុំឲ្យទម្លាក់ការចោទប្រកាន់ហើយដោះលែងលោកកឹមសុខាកម្ពុជាស្នើឲ្យអាមេរិកពិចារណាលើការដាក់ទណ្ឌកម្មផ្នែកទិដ្ឋាការឡើងវិញអត្តបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីនរណាជាឃាតកររាជខ្មែរភាគទី31ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភាសន៍ស្ដីអំពីករណីចាប់ខ្លួនសកម្មជនមេដាធម្មជាតិចាលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅព័ត៌មានមេធាវីដាក់សំណើសូមឲ្យទម្លាក់ការចោទប្រកាន់ហើយដោះលែងលោកកឹមសុខាលោកឈឹមកឹមត្រីជម្រាបជូននៅព័ត៌មាននេះក្រុមមេធាវីបានធ្វើបណ្ដឹងចំទាស់ចំនួន2ចំពោះការចោទប្រកាន់និងការឃុំខ្លួនអាដាមកឹមសុខាបណ្ដឹងមួយបានដាក់ទៅកាន់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញហើយបណ្ដឹងមួយទៀតបានដាក់ទៅកាន់សាលាឧទ្ធរណ៍ដែលមានគោលបំណងតែមួយគឺដើម្បីជួយអាដាមកឹមសុខាប្រធានគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិឲ្យបាននៅក្រៅឃុំលោកសំសង្គងមេធាវីមួយរូបដែលការពីក្តីឲ្យអាដាមកឹមសុខាបានប្រាប់អ្នកសារព័ត៌មានថាបណ្ដឹងដែលដាក់ទៅកាន់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញគឺដើម្បីស្នើឲ្យទម្លាក់ការចោទប្រកាន់ទៅលើអាដាមកឹមសុខាលោកបន្តថាចំណែកឯបណ្ដឹងមួយទៀតដែលលោកដាក់ទៅកាន់សាលាឧទ្ធរណ៍គឺដើម្បីសុំជំទាស់នឹងដីការបស់សាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញក្នុងការឃុំខ្លួនអាដាមកឹមសុខាលោកសំសង្គងលើកឡើងថាការចាប់ខ្លួនអាដាមកឹមសុខាទាំងពាក់កណ្ដាលអាត្រៀតគឺជាប្រការដែលច្បាប់ហាមឃាត់លោកបន្ថែមថាម្យ៉ាងទៀតអាដាមកឹមសុខាមិនបានប្រព្រឹត្តបទល្មើសជាក់ស្តែងនោះទេដូច្នេះការចោទប្រកាន់ឬការចាប់ខ្លួនអាដាមកឹមសុខាតម្រូវឲ្យមានការដកអភ័យឯកសិទ្ធិសភាជាមុនសិនដោយសំអាងលើហេតុផលទាំងនេះលោកសំសុគងបានអះអាងថាសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញបានធ្វើខុសនីតិវិធីដូច្នេះហើយទៅក្រុមមេធាវីទាមទារឲ្យទម្លាក់ការចោទប្រកាន់និងដោះលែងអាដាមកឹមសុខាឲ្យមានសេរីភាពឡើងវិញទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយសម្រាប់សមាជិកនឹងតុលាការថាអាដាមកឹមសុខាបានប្រព្រឹត្តបទល្មើសជាក់ស្តែងដោយផ្អែកលើវីដេអូឃ្លីបមួយដែលផលិតដោយប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយឈ្មោះ CBN ហើយត្រូវបានបង្ហោះលើបណ្ដាញសង្គម Facebook នៅក្នុងវីដេអូឃ្លីបនោះអាដាមកឹមសុខាបាននិយាយថាអាដាមមានអ្នកជំនាញជាជនបរទេសនៅពីក្រោយខ្នងដើម្បីជួយណែនាំក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរមេដឹកនាំនៅកម្ពុជាក្រោយវីដេអូឃ្លីបនោះបានបែកធ្លាយសមាជិកបានទៅចាប់អាដាមកឹមសុខាដល់គេហដ្ឋានទាំងពាក់កណ្ដាលអាត្រៀតម៉ោងប្រហែល 12:30 នាទីថ្ងៃទី2ឈានចូលថ្ងៃទី3ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017បច្ចុប្បន្នអាដាមកឹមសុខាកំពុងជាប់ឃុំខ្លួនក្នុងពន្ធនាគារត្រពាំងផ្លុងខេត្តត្បូងឃ្មុំដោយរងបទចោទសន្តិដេភាពជាមួយបរទេសដែលបទល្មើសនេះស្ថិតក្នុងអំពើក្បត់ជាតិខ្ញុំឈឹមកឹមត្រីវិសុខខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPR រាជការប្រតិភិនភ្នំពេញកម្ពុជាស្នើឲ្យអាមេរិកពិចារណាលើការដាក់ទណ្ឌកម្មផ្នែកទិដ្ឋាការឡើងវិញលោកសុកសានរាយការណ៍ជូនព័ត៌មាននេះរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតាមរយៈក្រសួងការបរទេសបានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយកាលពីថ្ងៃពុធម្សិលមិញ
ដោយស្នើរដ្ឋាភិបាលទីក្រុងវ៉ាស៊ីនតោនពិចារណាទណ្ឌកម្មផ្នែកទិដ្ឋាការឡើងវិញការស្នើនេះធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីរដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកបានសម្រេចផ្អាកការចេញទិដ្ឋាការដោយហាមមិនឲ្យមន្ត្រីក្នុងក្រសួងការបរទេសខ្មែរនិងក្រុមគ្រួសាររបស់ពួកគេធ្វើដំណើរទៅប្រទេសលោកខាងលិចមួយនេះបន្តទៀតក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាសម្ដែងការសោកស្ដាយដែលរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកសម្រេចផ្អាកលែងចេញទិដ្ឋាការដល់មន្ត្រីក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាដោយថានេះជាការបំពានស្មារតីកិច្ចសហប្រតិបត្តិការក្នុងកម្មវិធីមាតុភូមិនិវត្តន៍រវាងប្រទេសទាំងពីរទណ្ឌកម្មផ្នែកទិដ្ឋាការនេះហាក់ធ្វើឡើងចំពេលរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានចោទសហរដ្ឋអាមេរិកថានៅពីក្រោយនឹងគាំទ្របកប្រឆាំងក្នុងគោលបំណងដើម្បីផ្ដួលរំលំរដ្ឋាភិបាលហើយករណីនេះត្រូវបានឯកអគ្គរដ្ឋទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាលោក William Hague បានចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ច្រានចោលដោយថាការចោទប្រកាន់គ្មានមូលដ្ឋាននិងប្រឆាំងពីការពិតទាំងស្រុងទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាអង្គថាចាប់ពីថ្ងៃទី13ខែកញ្ញាឆ្នាំ2017ស្ថានទូតនេះនឹងលែងចេញទិដ្ឋាការប្រភេទ B1 និងប្រភេទ B2 ដល់មន្ត្រីក្នុងក្រសួងការបរទេសកម្ពុជាដែលមានឋានៈចាប់ពីឋានៈអគ្គនាយកដ្ឋានរហូតដល់ឋានៈដឹកនាំកំពូលរួមទាំងសមាជិកក្នុងក្រុមគ្រួសារនេះបើតាមសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានចេញផ្សាយលើគេហទំព័រស្ថានទូតសហរដ្ឋអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជានៅថ្ងៃទី13កញ្ញាកាលពីខែសីហាឆ្នាំ2017រដ្ឋាភិបាលអាមេរិកបានប្រកាសថានឹងដាក់ទណ្ឌកម្មផ្នែកទិដ្ឋាការលើកម្ពុជានិងប្រទេស3ផ្សេងទៀតរួមមានអេរីត្រីហ្គីណេនិងសេរ៉ាឡេអូនបន្ទាប់ពីប្រទេសទាំងនេះបានបដិសេធទទួលយកជនជាតិខ្លួនដែលមានទោសលើទឹកដីអាមេរិកឲ្យត្រឡប់ទៅមាតុភូមិកំណើតវិញទំនាក់ទំនងអាមេរិកកម្ពុជាហាក់កាន់តែតានតឹងឡើងដោយស្ថានទូតអាមេរិកប្រចាំនៅកម្ពុជាកាលពីថ្ងៃទី13កញ្ញាម្សិលមិញនេះដែរបានចេញសេចក្តីប្រកាសព័ត៌មានមួយទៀតដោយប្រាប់ឲ្យពលរដ្ឋអាមេរិកកាំងដែលកំពុងរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបង្កើនការប្រុងប្រយ័ត្នពីសុវត្ថិភាពដោយស្ថានទូតនេះពន្យល់ថាស្ថានភាពនយោបាយបច្ចុប្បន្ននឹងធ្វើឲ្យមានភាពតានតឹងខ្លាំងក្នុងប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំសុកសានវត្ថុខ្មែរប៉ុស KPR រីកាពីភ្នំពេញស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្ដីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជាចាស់ព័ត៌មានដែលរៀបរៀងដល់នាងខ្ញុំនាពេលនេះសូមចាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីនរណាជាឃាតកររាជខ្មែរភាគទី31លក្ខន្តិកៈលើស្កូបសាធារណរដ្ឋមុខអតីតរាជវាំងត្រូវគេបំផ្លាញចោលបោះចោលក្នុងភូជ្រាំអស់ឯពួកគ្រូដែលមាននិន្នាការក្រហមបានធ្វើឲ្យលេចលឺក្នុងចំណោមគ្រូមជ្ឈមសិក្សាថាពួកពុករលួយអស់នេះមើលទៅគ្មានផ្លូវកែតបតសោះមានតែផ្លូវម្យ៉ាងគឺសម្រាប់ចោលតាមពីលើនេះទៅទៀតសិស្សវិទ្យាល័យជាពិសេសនៅក្រុងភ្នំពេញភាគច្រើនជាកូនទាហានគ្មានគោរពវិន័យសាលាតតសោះយកកំភ្លើងចូលបន្ទប់រៀនដាល់គ្រូច្រឡំខាមដូចជាក្រុមអាមូមេប្លន់ជាដើមរឿងពុករលួយដែលធ្វើឲ្យពួកសាស្ត្រាចារ្យចាំមិនភ្លេចនោះគឺការកាត់យក 30% លើប្រាក់ម៉ោងរបស់គ្រូម្នាក់ៗបើពុំដូច្នេះទេពួករតនាគារមិនព្រមធ្វើឡើយគេពន្យាទុកឲ្យយូរដោយយកលេសថាថវិកាគ្មានត្រូវចាំ 4-5 ឆ្នាំតទៅទៀតសូមជម្រាបថាសាស្ត្រាចារ្យមជ្ឈមសិក្សាបឋមភូមិមានប្រាក់ខែ 8,500 រៀលកាលនោះមាសមួយដំឡើងថ្លៃ 3,000 រៀលបើបង្រៀននៅបឋមភូមិថ្នាក់ទី6ទៅទី3ទំនើបគ្រូបង្រៀន18ម៉ោងក្នុងមួយអាទិត្យបើលើសពីនោះគឺជាម៉ោងបន្ថែមដែលត្រូវទទួលកម្រៃចំនួន160រៀលក្នុងមួយម៉ោងបើបង្រៀននៅទុតិយភូមិថ្នាក់ទី2ដល់ថ្នាក់ទីបញ្ចប់ត្រូវបង្រៀនតែ16ម៉ោងទេក្នុងមួយអាទិត្យលើសពីនោះគឺម៉ោងបន្ថែមត្រូវបានកម្រៃ180រៀលក្នុងមួយម៉ោងបើជាសាស្ត្រាចារ្យទុតិយភូមិសញ្ញាបត្រវិញប្រាក់ខែ10,000រៀលត្រូវបានកម្រៃប្រាក់បន្ថែមចំនួនតែ7ម៉ោងកន្លះទេក្នុងមួយអាទិត្យបើលើសពីនេះត្រូវបង្រៀនទេដោយគ្មានកម្រៃពួកគ្រូប្រាក់ខែងាប់បានធូរធារមួយកម្រិត
ក៏ដោយសារតែប្រាក់ម៉ោងបន្ថែមនេះហើយត្រូវពួករតនាគារកាត់យក 30% ទាំងអយុត្តិធម៌ដែលធ្វើឲ្យអ្នកខ្លះមានគំនិតក្រហមឡើងសាស្ត្រាចារ្យមជ្ឈុំសិក្សាបាក់ធម្មភូមិម្នាក់ត្រូវបានកម្រៃប្រាក់ម៉ោងនេះចំនួន 3,000 ទៅ 5,000 រៀលក្នុងមួយខែតាមបង្រៀនតិចឬច្រើនម៉ោងក្នុងការធ្វើប្រាក់ម៉ោងនេះពួករតនាគារគេតថ្លៃជាមួយនាយកណន័យខាងបុគ្គលិកសិក្សានាយកណន័យយកមកពិភាក្សាជាមួយនាយកខេត្តខាងមជ្ឈុំសិក្សាជាមួយចាងវាងវិទ្យាល័យចាងវាងវិទ្យាល័យបើកប្រជុំសុំយោបល់ភាគច្រើនពីពួកសាស្ត្រាចារ្យក្នុងការតថ្លៃនេះប្រាក់ម៉ោងនោះគេបើកមកគ្រប់តាមបញ្ជីត្រឹមត្រូវតែក្នុងជញ្ជីងងឹតវិញនាយកណន័យខាងបុគ្គលិកសិក្សាកាត់យកប្រាក់ 30% ប្រគល់ក្រំតុកទៅឲ្យពួករតនាគារគេចាយចាយគ្នាគេតើហេតុអ្វីបានជាគេត្រូវធ្វើបែបនេះព្រោះនេះជាមុខងារជាភារកិច្ចរបស់ពួកគេសោះនោះរឿងនេះហើយដែលបណ្ដាលជាបបហេតុក្តៅក្រហាយមួយចំពោះពួកសាស្ត្រាចារ្យប្រព័ន្ធរដ្ឋបាលផ្នែកពុករលួយរហូតចិនផ្សារឬពួកកូនចៅចិននៅបាត់ដំបងគេនិយាយថាគេមិនឲ្យកូនទៅគ្រូប្រាក់ខែងាប់ទេគេសុខចិត្តលើកឲ្យកូនប៉ូលីសប្រាក់ខែ 2,000 រៀលប្រសើរជាងឯចៅវាយខេតប្រាក់ខែ 7,000 រៀលហេតុអីក៏ហឺហាម្ល៉េះបានលុយមកពីណា3នយោបាយចិត្តសាស្ត្រគ្មានយកមកប្រើតតែសោះអ្នកដែលទៅសិក្សាវិជ្ជានេះពីកូរ៉េខាងត្បូងគ្រាន់តែមានប៉ុណ្ណោះពួកស្នងការនយោបាយពាក់តែសាក់លំអទីក្រុងសូត្រទ្រឹស្ដីប្រឆាំងកុម្មុយនីឲ្យតែសិស្សនិងគ្រូស្ដាប់តែនាយទាហានអស់លោកចៅវាយខេតមិនរវីរវល់អើពើឬធ្វើតាមគំនិតសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រនៃពួកស្នងការនយោបាយតតែសោះហើយថែមទាំងពួកគេមើងងាយថាពួកស្នងការនយោបាយដែលភាគច្រើនជានាយទាហានអាស៊ីមីឡេនោះចេះមិនដល់ពួកគេជានាយទាហានដែលបានសិក្សាចេញពីសាលាយោធាខ្មែរតតែសោះផ្ទុយទៅវិញពួកមេខ្មែរក្រហមពុំដែលសិក្សាទ្រឹស្ដីសាលាយោធាណាមួយទេតែពួកនេះបានយកទ្រឹស្ដីសង្គ្រាមតបឆ្មក់មកអនុវត្តបានជោគជ័យ 100% កាន់កាប់ជាម្ចាស់លានប្រយុទ្ធបានឯពួកអតីតសិស្សសាលាយោធាបានជាអនុវត្តទ្រឹស្ដីសង្គ្រាមតាំងពីសម័យអាណានិគមប្រមូលផ្ដុំគ្នាតែនៅក្នុងបន្ទាយទុកទីខាងក្រៅឲ្យខ្មាំងធ្វើសកម្មភាពបាន 100%ជាពិសេសនៅពេលយប់ពួកខ្មែរក្រហមអនុវត្តសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រនេះខ្លាំងក្លាណាស់ហើយបានជោគជ័យជាទីពេញចិត្តរបស់គេឃោសនានិងធ្វើវិធានសនាបង្កវិច្ឆេទកម្មឲ្យផ្ទៃក្នុងសាធារណរដ្ឋច្របូកច្របល់ប្រជាជនលែងមានជំនឿលើរដ្ឋការលន់នល់ហើយនឹកសរសើរស្រឡាញ់ពួកខ្មែរក្រហមល្អត្រឹមត្រូវស្អាតស្អំមិនលួចប្លន់អ្នកស្រុកបើពួកគេបេះផ្លែម្ទេសមួយគេដាក់លុយលើដើមម្ទេសនោះសរសើរថាពេទ្យបដិវត្តចេះចាក់មជុលវិជាសាស្ត្រតាមបែបចិនពូកែស័ក្តិសិទ្ធមិនស៊ីសំណូកកម្លាំងសាធារណរដ្ឋដែលត្រូវយកមកវាខ្មាំងនោះត្រឡប់ទៅជាយកមកកាប់ចាក់សម្លាប់តែគ្នាឯងផ្ទៃក្នុងទៅវិញលុននុតដាក់គ្រាប់បាយប្រុងធ្វើឃាតលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីសើងុកថាងធ្វើឃាតលោកសេងសុនថៃធ្វើឃាតលោកថាត់ជានិងបណ្ឌិតកែវសង្គីមសម្រាប់លោកអ៊ុំសាវុតពួកក្រុមលន់នុតដោយខ្លាចក្រុមសឹងងកថាងដណ្ដើមអំណាចពីបងគាត់ក៏បំបាយកងទ័ពពិសេសកងទ័ពមេកហ្វុកតិចតីឲ្យខ្សោយលែងមានប្រសិទ្ធភាពកងវិរៈសនាណាដែលខ្លាំងដូចជាកងទ័ពឆាត់យងកងទាហានលោកអ៊ុំសាវុតត្រូវក្រុមលន់នុតបញ្ជូនឲ្យទៅវាយគ្រប់សមរភូមិរហូតស្លាប់អស់គ្មានសល់រហូតលោកអ៊ុំសាវុតក៏ត្រូវបាត់បង់ជីវិតដោយសារស្នាដៃលន់នុតថែមទៀតគឺឃាតកម្មបានធ្វើ3ថ្ងៃក្រោយលោកអ៊ុំសាវុតបានទៅជួបទទួលអាវ៉ាត់ព្រៀនប្រដៅពីលោកសឹងងុកថាងជាគម្រប់លើកទី5មកគេមិនឲ្យក្រាប់ឬរថយន្តដឹកទាហានទេលុះណាតែមេបញ្ជាការសុកលុយទៅគេព្រមឲ្យបើចង់យន្តហោះទៅទម្លាក់ក្របបែកមេបញ្ជាការត្រូវតែសុកលុយដែរបើមិនដូច្នេះទេកងវិរៈនានានោះក៏ត្រូវពួកខ្មែរក្រហមនិងពួកយួនខាន់ជើងវាយស្លាប់ខ្ទេចខ្ទីអស់ទៅខោអាចជាជំនួយអាមេរិកកាំងគេមិនឲ្យបើកឲ្យទៅហ៊ានទេគេទៅប្រទេសឃើញទាំងគំនរលក់នៅតាមផ្សារនានាដូចជាផ្សារអូឡ িম্প ិកជាដើមបើបែរជាបើកឲ្យទៅហ៊ានវិញគឺមេបញ្ជាការនឹងកាត់ប្រាក់ខែថ្លៃខោអានោះក្នុងឱកាសហែក្បួនទទួលលោកអគ្គរដ្ឋទូតអាមេរិកកាំងគុនធွာឌៀននៅបាត់ដំបងនោះទីហ៊ានដើរក្បួនស្លៀកខោអាវរហែកលោកឌៀនបានយកស៊ីវលោកទៅគោះផ្កាយធ្វើជាមាសលើស្មាសេកសំអៀតហើយមានប្រសាសន៍ថាផ្កាយលោកធ្វើសុទ្ធតែមាសតែរាសនឹងទីហ៊ានលោកអត់បាយតាហេតុអ្វីបានជានីទីហ៊ានសាធារណរដ្ឋជួយពួកខ្មែរក្រហមទី1
ព្រោះពួកគេនាំគ្នាជឿតាមព្រះរាជបន្ទូលសម្ដេចដែលស្រែកក្តាំងក្តែងពីពេលកាំងមកថាឲ្យកូនចៅនាំគ្នារត់ចូលព្រៃវាកំទេចបនក្បត់លន់នល់និងចាក់កពតអាមេរិកាំងហេតុនេះហើយបានជាខ្មែរក្រហមអាចប្រមូលកងទ័ពបានយ៉ាងឆាប់រហ័សដោយបានរាជបន្ទូលសម្ដេចជួយស្រាយពីពេលកាំងផងនិងដោយទុនប្រជាប្រិយភាពសម្ដេចនៅខ្ពស់ក្នុងស្រទាប់ចិត្តគំនិតកសិករខ្មែរស្រុកស្រែចម្ការផង ទីពីរពួកគេនៅតែមានចំនួនថាទៅថ្ងៃមុខសម្ដេចសីហនុមុខជាមុខដឹកនាំប្រទេសខ្មែរវិញជាពុំខានហេតុនេះហើយបើពួកគេជួយកងទ័ពសម្ដេចនៅពេលនេះឆ្នាំ1៩៧០ឆ្នាំ1៩៨៥ទៅថ្ងៃមុខពួកគេច្បាស់ជាបានបនសាកកាន់តែធំឡើងថែមទៀតនៅពេលដែលសម្ដេចយាងចូលមកកាន់កាប់អំណាចជាប្រមុខរដ្ឋខ្មែរវិញនោះ ក្នុងគំនិតយោច្រឡំបែបនេះឯងទើបពួកគេមិនបានយកចិត្តទុកដាក់សិក្សាពីបនខ្មែរក្រហមដល់បន្តិចសោះក្នុងជំនឿរបៀបនេះទើបបានជាលន់នុតបានបញ្ជូនក្របកំភ្លើងទៅឲ្យខ្មែរក្រហមដែរបរាជ័យនៃរបបសាធារណរដ្ឋខ្មែរគឺមានក៏ដោយគឺមានក៏ដោយសារតែលោកលន់នុលផ្ទាល់តែម្ដងដែលមានគំនិតខ្លីគឺមួយមិនព្រមធ្វើតាមគំនិតរបស់ទ្រង់សិរីមតៈដែលឲ្យធ្វើកົດសម្ដេចដើម្បីការពារកុំឲ្យសេះហនុ រត់ទៅចូលជាមួយខ្មាំងទី2គឺលន់នល់មិនព្រមដកពួកសេះហនុនិយមឲ្យអស់ថែមពីលើនេះទៀតតាំងពីលន់នល់ក្លាយជាពិការស្លាប់ដែលជើងមកលន់នល់ថ្មីនេះមិនដូចលន់នល់កាលពីមុនសោះជាឧទាហរណ៍គ្រាន់តែប្រពន្ធថ្មីក្មេងបានកូនក៏អួតប្រាប់គេឯងប្រកាសតាមវិសុខក៏ហៅអ៊ុំសាវុតពីលានប្រយុទ្ធកំពុងខ្លាំងក្លាមកប្រាប់ដំណឹងចំគួតមិនសមហេតុផលនេះ កាលខ្មែរក្រហមវាភ្នំពេញខ្លាំងក្លានេះលន់នល់បានធ្វើសីមាដុំថ្មរួចហើយឲ្យយុនហោះយកទៅទម្លាក់ជុំវិញទីក្រុងភ្នំពេញជាសីមាការពារកុំឲ្យពួកថ្មិលចូលមកក្នុងក្រុងបានលន់នល់ឲ្យគ្រូស្លៀកសពាក់សស្ពីថងយាមគ្រវីសបាយអង្គរនាំមកកងទ័ពចូលទៅវាយតបយួនយាកងយាកនាមខាងជើងនិងខ្មែរក្រហម គឺលន់នល់ចាត់ទុកពួកយួនយាកងយាកនាមខាងជើងនិងខ្មែរក្រហមជាថ្មិលជាខ្មោចព្រាយបិសាចជាសត្រូវអរូបិយដែលគាត់ជឿថាត្រូវតែចុះចាញ់ឥទ្ធិពលរបស់ពុតមុនជាដាច់ខាតចាអត្តបទចំណេះដឹងទូទៅដែលលោកអ្នកនាងទើបតែបានស្ដាប់នាពេលនេះសូមស្លឹកតែត្រឹមនេះសិនសូមលោកអ្នកនាងរងចាំតាមដានស្ដាប់នៅភាគបន្តនាថ្ងៃស្អែកជាបន្តទៀត វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្សូមជូនកិច្ចសម្ភារចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្សនេះថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅកិច្ចសម្ភារស្ដីអំពីករណីចាប់ខ្លួនសកម្មជនមេដាធម្មជាតិចាសសម្រាប់កិច្ចសម្ភារនេះសម្ភារដែលលោកសុវណ្ណធីទៅកាន់អ្នកនាងលឹមគឹមសွာដូច្នេះសូមអស់លោកអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់ដោយតទៅ បាទជំរាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីមេត្រីបាទនៅក្នុងកិច្ចសន្និសីទដើមនៅថ្ងៃនេះវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមលើកយកនៅធានបទតកតងទៅនឹងករណីចាប់ខ្លួនសកម្មជនមេដាធម្មជាតិបាទវាគ្មិនដែលធ្វើការបកស្រាយជុំវិញទៅនឹងធានបទរបស់យើងគឺកញ្ញាលឹមគឹមសွာបាទជាដំបូងជំរាបសួរកញ្ញាលឹមគឹមសွာបាទចាជំរាបសួរកញ្ញាការពីថ្ងៃទី11ខែកញ្ញាកន្លងទៅថ្មីៗនេះគឺអាជ្ញាធរខេត
ពួកអ្នកទាំងអស់នឹងថាមកពីចូលទៅក្នុងតំបន់ក្រុមហ៊ុនទីតាំងក្រុមហ៊ុនរបស់គេដោយមានការអនុញ្ញាតថាតើការចាប់ខ្លួននេះកញ្ញាមិនឃើញបានដែរបាទ ចាហ្នឹងហើយគាត់ចាប់ពីករណីមិនមែនគាត់ថាយើងចូលទៅកន្លែងគេដែលខុសច្បាប់ទេគឺថតនៅតំបន់ឯកជនហើយរំលោភលើសិទ្ធិឯកជនហើយមួយទៀតគឺនៅមាត្រាទី495 បាត់ងុញជាអាចអញ្ចឹងណាឲ្យប្រព្រឹត្តឧក្រិដ្ឋប៉ុន្តែជាក់ស្ដែងបើយើងមើលទៅលើសកម្មភាពរបស់ពួកគាត់វាដូចអត់មានអីដែលបង្ហាញពីបទចោទទាំងពីរហ្នឹងទេទីមួយគឺគាត់ជិះសិលអជិះទូកនៅលើសម្បត់គឺអត់មាននៅក្នុងយើងដឹងថាដែនសម្បត់គឺជាទ្រព្យសម្បត្តិសាធារណៈមិនមែនជារបស់បុគ្គលណាមួយឡើយអញ្ចឹងការចាប់ខ្លួនរបស់ បកគាត់ឲ្យចោតប្រកាន់គាត់នឹងយើងមើលឃើញថាវាមានភាពមិនប្រក្រតីច្រើនណាបាទកញ្ញាទីតាំងកន្លែងដែលគេចោតមានការចោតប្រកាន់មកលើសកម្មជនមេដាធម្មជាតិនឹងទីតាំងនោះគេរកស៊ីអីដែរដោយសារតែយើងបានទទួលដំណឹង
nâng bị bệnh chế bố rốt nâng nông mù lửa thà nâng bà kẹp dương thà quát bán khôn miên cặp bà đặc sạch chanh tờ kháng khái hơi quát đặc thà ta cặp bà đặc sạch nâng cư chìa cặp bà đặc sạch bởi phê nà tê hai quát khôn thà miên ta các sạch xí lý ca từng giúp từng ngày hai khôn nâng quát ở hiên rê ca tờ ở nhà thô rồi có xuống bẻ quát nâng vụ quát tay quát vô thà phê đại quát rê ca tớ vì đôi chìa ở miên sạch tập hiệp ở miên trầm nạt ca anh chân tờ chẳng quát cả bàn tạp phụ dương tha ở phụ dương đến cho từ tam đan kẹt mơ tới thật sạch đang về nhận mạch ở nhận mạch chẳng đấy chẳng phụ quát cả bàn cho từ hay quát cả bàn thọt ở tê sẹp thọt cả ba lại sen chẳng từ làm bay chị ai cả sáng tận tai chưa mà toàn bàn sập sai được rồi thế bị quan đây bị cà thọt bà vợ cái này ai cả sáng hói cha để quát từ thọt đang tiếc bố lấy cái thạc quát đến cho từ khnông ở cà là than bao kia tái môn tê để quát thử ban kia bị chung từ snow ca hai kia bắt tù sạp lên ở dưới mũi nên cứ quật ban dưới mũi dưỡng nó còn gặp dân tha quật đặt ban cho từ không đồng bọn hàng quật bắc kia tức cứ quật thọt nơi tại sự một tề hay xung bay tại nơi không cả than bắc kia nó cũng quật miền ban thọ đầy đầy hai năm 28 xã xây hay là phải chia chôn nơi đồng bọn nó cứ quật có lượng lại trong đôi chân nhỉ bà cái nhà lim kim sô còn tại phước cát đất sạch miền bắc không đại tới bà ក៏ប៉ុន្តែវាដឹកសាច់ទៅលក់នៅក្រៅប្រទេសមានមតិមហាជនមួយចំនួនថាគ្រាន់តែដឹកសាច់ឲ្យលក់បានលុយតើចំណូលចូលជាតិនិយាយរួមគឺពួកខ្ញុំចង់ឲ្យមានដំណាភាពកណៈនៃភាពព្រោះថាយើងឃើញកន្លងមកការនាំផលិតផលផ្សេងៗចេញក៏ដូចជាការប្រមូលផលពីធនធានធម្មជាតិអីអស់ហ្នឹងយើងជាប្រជាពលរដ្ឋអត់ដែលដឹងពីរបៀបនៃការប្រមូលចេញអីហ្នឹងអីអស់ហ្នឹងទេអញ្ចឹង away để dương thưa nó cứ dương khoản để cho ao của xuông bằng hang bằng pi ở cái nẻ này phep đầm là phep thằng can lòng sai chân nâng tới viên miên chủng nổ lấy của mán châu đọc chỉ cho này chân tới hay cái lòng máu mình tha ta sạch rư có thôn thiên thầm trên xe được có quạt trong ban ấy pe để quạt thưa à caro caro quạt tới của một thoi quạt ở đây tới của phía sang một vị chia phô ruột rư của xây tới cứ quạt đó tệ tôn của nhà thôi được cái quạt thưa tạm đầu hay nó pe để thưa hay vì miền phật bạc quạt đọc bị chia phô ruột bị chia phô ruột quạt cả hai đấy mình ta thòm thòm đã quạt bị chia phô ruột quạt miền quạt tay để cơ thắt quạt ăn miền sờ đầm này nên không ca to xuống mà tệ ăn miền sờ đầm này nên không ca to qua tệ hay ở vậy thì dân thưa năng được nhom vậy thằng đang mình chẳng cứ dân quạt để cho ở miền đầm lá phe cái này này phe ha ca non sai chân năng quạt chia miền đầm lá phe bên đó việc bật chỉ sọc men ớt hay chấm đố tặng ớt nắng tạ ban tự đo na hay ban được vừa ấy khác ba sen chỉ cầm hôn non sai tặng ớt nắng sọc cho bác hay bật chỉ ban đo thọ bị giáo cho đo bị chia bộ rốt mai dương men dương ớt miên ấy phóng quản đã quật bằng hai ngày cả xa na mua chạy đe cho ba loa được cái lóng máu nó về để dương vớ các sao cho bác quật cửa đe cho ba hay tặng cầm hôn tặng nhà thô tặng có xuống ấy nó cứ ở đây cho ba sao bỏng chẳng dân phơi nắng dân quan đại trong ao miền đồng lá phe tầng ốc nia hay trong ao bị chưa bò rốt mai dân tầng ốc nia hiền bị chơi mình tệ hiền to và ao sọt từ nắng ba ruột thòm mình nối ở đây bị cá cướp cống thôn thiên thòm bị chết nơi khăn nông ở miền nơi khăn chấm bút thì đọc bổng ba nơi khăn chấm bút thì bổng ba đại dân chơi bị chưa bò rốt miền sơn châu luôn tầng ốc nia đồng bay cá phe thôn thiên thòm chết nắng tệ hay có bị sọt từ nắng cam tiêu nhiều bao cả xuông đại tay đại lực lang thang ao dương nắng hạ ca cho mồi xuông đồng bay cá phe thôn thiên thòm chết chẳng có quay để dương cặp bông ở phương thì cứ sọp thì nâng quay để quật cặp bông làm tiêu nhiều vậy ta. Bà. Nâng cái nhà bán được là ở vậy để bởi chìa bởi đó có đôi chì ông ca cho là nàng bị đào thầm chìa bán phương nó cứ sọp thì nâng phơi chìa bạp bởi sọp thì nâng phơi chìa bạp hay là với mình ca chạp tròn nhiều tất cả tù. Anh đang có chìa chùm ngó bao nhiêu này dương tay mình thân tài nhóm mới xung bởi tầm hà chôn cục nha còn mình ca ngưng chung ngó đây thà hai tay bán chìa rô phê để quát ở dương nắm châu ruộng mũi quát bàn tay đọc phê châu ruộng háo quát bài gì dương chặt dương đặt nó đặt cục đòi trao dương chèn châu ấy chân tư đọc phê đã miên bánh hát và chìa bố rốt vô rương tổng ổn hắn tử rê cao tập ở xuân của nhà thóc quát ở đây chặt thiên là ca quát ở đây vừa mơ khơi nhé bàn tay mà xin chìa đuôi chìa chạy đáy ngay từ đầu ca phê để kia chặt khuôn dụng chút chứ còn là dương chi tu dương tự thô dương ấy tập bánh nắng còn là cầm hôn rìa ca tại nhà thọ phim cầm lắm cho thật chặt quạt phim chẳng dương khi tham viện miền đầm lá phía ba đây quạt phương ngạc xua thà ro ngay đi quạt phương ca đầm bầy bầm ráo bà chìa bố rốt được quạt phương ca đầm bầy bầm ráo tạc cầm hôn nẹ miền đầm lá tề anh có chi chùm ngói bác phụ nhung đại tay cả xua tới cả nhà thọ tay cả xua tới cả xuống vẹ con bây giờ thì nên bà cứ nhắm miền ban cực thà nơi bị cao khăn nông để ca chạp cho để ca rô si bồm sạch nơi giữa một Campuchia nó ai bẹp con thì nó còn bơ bụng lùi thế vì các bác chỉ bẹp con ấy của ta
chạy đây nhưng khơi quan tay đã xua bộ dương tha ta à tua lê đã bắt sạch bắt ấy nhưng phồng mất bản chân phồng mất bản khơi ta bất nhưng cho ban phải chạy hơi tha phải chưa bỏ ra mai dương cứ quan ở chạy ra à và quan electronic hai cổ quan ở đại đơn tha à tên là này em xin nhắc gì bỏ họ nè này anh nè này chúng ở chúng ta phụ dương đại chi dùng chúng mà chết hai dương trong đằng chúng dương thở được sai chi điều dương ban của mô phó tan đằng on nắng từ website bỏ ở Taiwan để làm tranh sai cho có website coi nâng ra tập coi mai dương nắng cứ được lớn nắng cứ tiền miền tân đằng này cho ban lo sập bạn ta bạn ta bởi xin đi dương thoa mà đá và dương mưa tới và hai chị ở sơ vô đại thì toa tận nẹt tích quạt đằng pi đặc biệt này cả đặc sạch tranh thì có chúng luôn đây nắng dừng vô một bộ chỗ nếu bạn khơi nhà tân ở đây on nè hay chẳng nhà tân ở đây sạch ấy nắng cứ phụ dương phơi tam lẹ cái nào phải chạy cái tê tam lẹ cái nào ở bộ này electronic nè kim so nó pe đài ở phía chiều vào đây sự cam một chun ca pi bài than rồi có sự cam một chun là bảo ông ca bị đa thọ một chiến nâng cho phơi ca đảm bảo bầm ra sủng cung hay chạy từ miền ca chạp tròn chân thật ta smart đây này ca thưa ca nơi tại miền tiết đấy nhóm cái thay sản phẩm phụ nhóm việc chơi lớn thua mà đái của dân đơn ngày thay rồi ngày này cứ dân phơ nó cứ việc phải chôm một làng trong cua mà cha hạ chi vật cắm để quạt thua lơ đan cầm nót hay dân có đơn đấy thay nơi rock mai dân ca cầu rục cho bác cứ miền tập chơi chân thua mà đa và chơi chân tôi tái nó đại cầu rục cho bác phải là thông để còn bật cả bạc màu phiện chán nó cứ còn đại cổ rục cho bạc về bên tái dương khi dương thường mất ở quật cổ rục tại tam ở cho bạc hơi xem đẹp mà ở đây phụ dương nhất cứ được chị ăn miền ấy tế bị thòm và đái của cái lỗ má cứ dương miền khơi thà dù chân dương bay nè bán tờ bán chặt luôn đã con tình yêu kia đọc hai từ mặt nam ấy hay sự cảm một hiệp càng nghe dương có ăn miền bán chụp đã dương nơi được vừa thòm và đá hay ở lại này tiếp có biết ăn miền ấy thử chụp đã sự cảm một hiệp dương miền phần nãy dương phương phần nâng cả đại còn là tham nhôm sùng nồng vợ dù bị chôn sen tiếc khơi chẳng hay còn cùng ở còn miền ca phải khai chứ bộ dương ăn miền tô ấy thì ca chặt luôn cháu bật can đừng ở nâng việc còn để chỉ ca bằng ác ca một hiệp bao dương cùng ở dương thường một ở dương sai chứ hay dương miền đường ấy được khai hay đôi chợ lúc bên này quạt bàn tại chỗ ruộng cam vịt thì bò sùng đại gia nâng sùng đại bàn tiêu nếu ở nhà chỗ ruộng cam thì cái đầu chiều bộ rộng mai tặng ở cà phê thôn thiên phòng chiết đẹp tại đó về dương vừa tám quạt tổng chua quạt mà ngày muốn sợ ở lỡ tự bàn chặt luôn chứ bây giờ bộ rộng ở nghe bị chán là tám cà cua tới tám ta cho bạn nó dọc mai dương nâng về nhận mai hay nhung nơi tại lực lượng đã tha chăn trẻ bao nhung nơi đã lời ca mà đây bao nhung còn nên bắt bờ người đã nơi đã tặng ở nên bạn kim su ở vây đa chủng rung ao ở sạc cam một chun nhiệt đa thom một chiên nâng nơi tai mình khai ra chủng pua cục cho bạn đài nơi bị nơi tai mục nơi tai trong như tha nơi tai nơi đồng mục mà plot bên an nâng tai kì dọc lại chập luôn plem plem nâng vậy tới đã xa đã dưng mơ khơi bị tốc lủng bạc bao phải chia po rót nơi đồng nay pe vậy áo đã bán cho từ đó mua là tháng nhưng đáp lưu phụ quật rai ra bị tụt bọc quật bạc này bạc nô chẳng vì thưa ở chán tệ này cả chuối trong chuối phụ dương nó vừa khẳng hay mùi chết dương đăng ấy thà nơi sọc mai dương kê mà đại cổ rục cho bác về bên tay đi nhung và dạ chân thang dương khi dương thưa ở kê cổ rục cho bác hồi bởi xin chỉ ca na quật chạp phụ dương đã cục đã khăn nọt đại cho bạn đó việc căn tập bằng hai nhóm pi ở ca cổ rục cho bác nơi sọc mai dương thà ở tại mai dương nên chia bớt để miệng chia thập tay ở đây chẳng bị chia chun quạt ai sọc xa từ lửa nặng bàn hay mùi tiết để xa tại cho bạn nơi sọc mai dương vì ở miền tuột hai gì vừa đấy hay bị giãn dương phơ ca nghe loa ngày nấy cứ đồng bay kho bây giờ bị chia bộ rồi tế chẳng cứ đưa chợ miền ấy được lại đã tế hay rồi về để dương cho con tình gì kia được gọi chẳng dương khuyên hai bị chia bộ rồi quạt mình bán sọc phương dương nhé cả quận miền tất cả ảnh đất ở xô phụ dương là phụ dương không bằng phương ca nghĩ hay thở bán kia chọc căn mình nâng chẳng ở chăn ở quay đại chúng rồi nhé phụ dương thua bài nâng đại xa tạo thà nập hiệp sống cung bà dương sọc ngay nâng viên mình sọc tới tam là thịt chia thập tay đã bán chay nên không rõ thỏa mình nói nhé chẳng ngay ở tự dương phía dìm phương bà dạo bà chia chôn nâng quật khá hàn quật không prân chân ở quay đại chỉ cả bật bà xin phụ nhóm chỉ nhẹ phương ca nghe tổng ơn nâng khách chẳng quật chia bộ ruột để quật ở miền chùm này đừng quật nâng khai dịch vụ nhóm đài
hay ở quay đẹp của kê tay đã lực lang tha chào trường bị bọt nuôi nhung ấy nữa ta bắt mình hên ở phụ nhung ấy để còn đã phụ nhung chồng ấy quật còn hai nơi đầm lá phía bên trên trên tới hay bên sân chia và chia bộ rồi đặt đi ca áo dương tích của dương hoạt đăng thạc lại đăng về dạng mạch đài chứ rồi còn miền tầng ốc nó cứ bị chia bộ rồi trên đề ca hay nơi về đại dương thì chắc chúng ta còn ai từ xuống hơn và chia bộ rồi này là tiền về đại dương không một là tháng còn đặt hiền vậy em bên tai nơi về đại dương tranh cãi ba chúng ta còn hai chia bộ rồi từ xuống luôn còn là xuống nuông quan nó bị thua áp chế của rất khát bà đây chẳng ở những nơi tại nơi các bà chế chôn đồng bây cùng ở quận miền ca khai nơi về để kế xuống quận bà lạc nạ cũng đều hay bà kim số ai chùm riêng ba nữa tha đây là nhà thô cho bị bọt nhu nhung nó bọt nhu nhung từ lê ông hai đến đa tờ vậy tới dương bia mình đâm ra ấp khơi sao bóng thả bọt nhu nhung nơi cái lại ná của tha quát tới tam các đo phò miễn là bảo chưa phù luật thì cư dương ở bàn tự đo phép ông chỉ chuẩn trên nó chỉ chuẩn tán để đáp dưỡng ngày một tiết mình đăng tha nhu nhung là việc mạch đá đi xa tờ quật tự đó quật từ đôi chỉ ở miền bàn tự chụp một vị chỉ chuẩn tam khum được có thua bạc cam cả ở miền cam thì để tru cho bỏ không khum mấy có lô giờ thì quật tới sầm rạ nơi khum hay tranh pi sầm rạ quật từ mưa tới sập hiệp từ mưa thoa mặt chiết mai miền ấy là hay từ thoát đất vô à tất cả một phép từ lòng bông sạch năng đầm bay chị ai cả xa môi sự nghiệp xua từ đó à nhà thô được một con xuống kẹp con đầm bay rồi có tăng trên trên thả năng nguyên miền đầm lá phía bay ở năng trong dương mưa khơi dương mưa khơi sau bông thạch cả lại na để bằng hai thạch quật nhung nhung và chia chuẩn hay không năng phong đá quật cháo tha thoát rụng lốp sạch ai cả chuẩn hay thoát rụng lốp sạch ai cả chuẩn khoảng na bởi sân chia cặp ba bắc quật đã đặt sạch nó cứ chỉ có ba sáu đặt quát quan tập bằng hai chứ ba quát bằng hai ai cả sa xem xem máu hay ở bên trung chia sa thì là nãy môi bị chia chôn tới thạch quát bông sạch hai quát đặt vô tới nam không mà chức năng ban và mán hay ở thôi chúng nên đừng ở nó vô mà ở bị chia phô rồi đầm bay phơi ấy là ở bị chia phô rồi nên chúng nên vậy là không cũng anh đang cho ấy hay không niêm dương chỉ bị chia chôn dương bèn mình trong đăng ấy sao nãy bùi dương cả nên không bật tết tắt đây đi tắt đây bao nhiêu đại năng bèn tất đây em bảo ta ơi ở luôn nè hay cái lạnh sớm một nắng nhưng đang ấy thà đồng bằng sớm một chưa đồng bằng xa thì là nã hay vượt qua chưa từ thưa chưa đồng bằng ai từ chốn à nắng dương can tầng ngưỡng chờ tới đây chân xuôi tham miền là quấy đây chia đồng bằng xa thì là nã rồi khá bờ anh đi ai từ chốn anh ai từ chốn cũng từ cái lạnh chứ bà kim so thà ta cá bom sạch nưng về miền tục là bà vậy là tập đoàn bờ chia bờ rót nưng sầm ra sạch là bài thua hay năng sạch sầm đón dân hơn tha bị một nắng cứ nơi đồng bằng này xa cứ quật rồi tây gạch bà này phụ thà về để kệ buồn tới à tập cò nơi hàng cống về tăng lang mở lớn chẳng biết thua ai à cầm tiền sầm rạm mấy nắng biết học lang mà về tới chỉ chết cô lắm hay về bầu rum chỉ mũi nắng tập mà xin thì mà xin bắt cặp ba sờ lỏng nó thông thông là lừa tập nó mệt mùi pì nè sờ tập đọt mà pì nó mình ngọt tay rồi hay hay cả chập sạch nó đau từng bông từng lô và chia chôn tơ rồi hay cặp ba sờ lỏng thông thông pèo chụp láng quạt bao chấn quạt bông sách quạt bật phồng chấn à ục bo rồi quạt tụt và chia chôn tụt nó trong cá mơ khơi nhé chia tự một à tụt nó khối hạt tụt quạt lên miền cột thân nặng đo chỉ vượt cầm biên hay ở cây cột bom tới việc bạn đang còn càng đây chơi chụp đột sạch đây hay và dỡ đơn tha càng càng nước việt ai cam tiếc cho chụp tập chụp nón này ban này hay là cây cột tập bom ở khâu chặt ở chính thằng mình tự ai chụp rỡ tập đại dương khoa tập tiếp thậm tạo bay bùn mai thì bảy mai đây phải chia chung còn ai đã mong ban tới đập cây cột bom tới việc tới chơi chụp rỡ buồn đập mai thì đã đã mong tới việc hao con mình nổ đam hộ thầy bán hay ở đại tôn chúng mới nâng sạch gì đi cá dương mơ khơi thả đời xa và sạch nâng từ cái cao từ lửa đây cột để hay ở sầm nhà phò pa phố bia đôi chi mình xây chỉ thun coi của má này phù viêm mẹ là không tật chứ sầm nhà chi phô rốt bàn tay mà xây chỉ cao chu chu tới thì o đá nâng buồn một ngày đập ta liên tao mơn tao chứ người dương nó so lại chết chứ ta cao chu chu vì ai có nâng vì ai bật đá hay mua chết tôn cho mùi nâng đậm lá phía này bơ bơ của lùi ấy nâng cư đưa nhung mạng đừng được thằng lơ chẳng hạn bởi xin dịch quật ngon xa chanh tơ đậm lá phía ra phía cái nạn này phía ở ban cho bác lọ đọc chứa chôn hay nâng viên dông ngọt bầm rá phò bây giờ chứa chôn bật mến
cùng ở bên chế chôn đặt nam đặt mông mặt bàn hai quạt mặt cao sạch vừa ở khâu khát có cụ quạt thời cụ quạt vừa bạ thời chấm nặng sọc hay hồi tao anh thời chắc ca anh bán thiết nó cái căn tờ và bạ đâu bên chế chôn này hay dân hòa ngay dân dân quạt đặt cà phê làm bay thường mấy ở bên chế cô ro quạt miền chỉ phê lỗ và sao tập ăn nắng nghe hay ăn cà cao sạch được gọi anh ấy nhung quạt đặt chế ca lược làm phía tây tham bớt xin chia miền trung hôm qua bớt xin để quạt thua tam cho bác riêng mình ấy thế quạt ở miền tư đại cũng nói bọn quạt bên tây bớt xin để trung hôm nay đã ở miền cho bác chuẩn cá cao lại năng o hái quạt miếng quạt từ lộp cho đây thì bọc chỉ chuẩn tiền năng ấy còn nó cứ miền trong đại cũng so ở an chuẩn riêng ba nước sạch đại cầm hôn đặc tranh pi cái lái nằm bon đại sự cam chuyên miệt đa thom chiết cho từ thọ rụ nâng cái đặc dụng tây và tây hà đấy rồi mùi chiết đầm đầy cá không sọc nhường. Sầm đạp sai gặp mai sai sầm nón đồ hôn mà đo bên nắng nắng khát có cống cư nâng miệt bom đầm bay chia chia ca prapra không sọc rồi dương thử tét thử ấy nắng hay dương mưa khơi thả bờ sầm lỏng tô chặt miệt nặng chặt phong phong tế dương ham quạt quạt tê hay bờ sầm giờ nơi lơ sầm lỏng nắng cư miệt chuyên chiết mai dương để quạt chia nẹt thưa cá dương đơn thả tầng ót nó cứ quật bùm sầm đẹp ra các nông sốc quật miền nhà bàn trầm trời chứ cứ dương ót miền ở bánh hải thì tầng ta có lỗ má cứ quật thuộc đặc biệt dương đứng hay đặc vô từ sầm hạ bộ rấy tài quan đi á để dương bàn đứng ở trong khối nó cứ từ tài quan nó cứ sạch silica ngày hay ở bờ sân kia ai quật ai được ngày muốn nó cứ dùng bàn khơi thả có xuống đây đang thả một cuốc chia dương viên dầu từ lưỡi sạch sạch xì lịch ca nó nằm bay ở miền rộng chả nó sọc mài dưỡng á nhưng con trò cũng là bác phụ quật nó con trò mình tên bần tay để xa tạc ca cho cha khỉ ập trời chứ nhưng dùng thân thang hàng cái xuống quật nó phía dương rộp mẹ chung đuôn nó sọc dương tòa ta mà đông nằm bay ở quật bùm lại nhà sạch xì lịch ca nó tờ chìa vật thổ xem xe mẹ bà phát nó không sọc nhưng cái thang lò chiêng hơi hồ đó vì ai có chui đó bà chìa chôn dương ở miền ca nghe phớ bần tay ca phẩm một sạch nó xung ở miền đầm là thiệp đài được vậy muốn tẹt tôn từ làm lá phiêu của mọi bạc bồi đó phải chia bồi ruột chia phiêu chia bồi ruột nên tất cứ cho về. Bả, cái nhà Lim Kim Soa trong đăng tha ta của chia bồi ruột nơi ở đồng bon đài giờ cam chun miệt đa thom chia tay để cho từ khoa mơ ca đồng lô không cả bom sạch nưng tha ta phụ quan miệt đa ban to su mật tị đầm bay ca pia paul và giáo giờ bảo hạ cung phụ quan tế rồi mua chạm tay ao giờ sự cam một chút này thưa ca to sum tệ được không sủng cung nó chốt thưa ca đập bay tại ca pia phọt vào quạt tại một mục nó vậy tư cứ sự nghiệp sủng cung từng mũi món men sự nghiệp tất quá của kẻ đáng được chỉ chuẩn này làm đồng bọn co được của tam ở sầm một nắng cứ phụ quạt và co một đầu bó nề xa trắng bớt sinh dịch quạt đồ đam đồ tây ắt bán sự nghiệp dương đại nhà luôn nơi ti còng nó có anh nhìn anh nhâm đại bớt sinh dịch quạt đồ bán đã quạt lụa dương bán tới dương bảy trăm bảy ngon châu bảy tập hoa ti nông ti khéo sọc màu hay bớt sinh dịch pe để quạt đồ phơi chấm nến ti ca nề xa đang bán cùng bảy trăm bảy để quạt bảy bạc chạ chân ti ti lùm nơi bọc quạt để luôn nơi luôn ngày nắng tới chấm nã sọc để thưa ca nơi sọc kê rồi có nhạc lá đồ tây ắt bán là hồ đà lạt từ thưa ca sầm non ngon mà quật miên cua này xen xen chẳng hay nhà ca ca tiếng mà xem thì ca tiếng man mình mén chầm nhanh được quật hay xong bây thì dương nhà đây mình mén hay sao nó coi chầm nhanh thì nhung vậy càng đau mình chẳng cứ dương ai miên là phải tập hơi đại nơi không sâu dương sầm gặp nhám sầm gặp ra ra hay nhà để quật rosi ở nơi sao mình tha tập te quật nơi cái bài tập tại quật nơi nào này nấy nó có ai mà rosi nơi lượt tập nâng bán đây mà xem chia à hơi nơi sao nó bị trả đó nè chẳng phụ quật cái lỗ mèo nên cứ được được vậy chứ quạt đơn thà tay quạt to su mà tệ biệt mấy đằng bay ở việt so phải tam chấm ba phụ quạt sẽ tỏ chế ở bên chỗ này đơn gì cái lỗ mèo vẫn khinh than ở về để quạt mua mai khăn cho mỗi nâng ở sờ lòng bông sai chứ rồi hồ đập quạt vô chụp tiêm cầu su rồi có quạt làm phơ hăng xa từ lửa này bông sai nâng tiệt chẳng cao để dân chui quạt nên cứ dân sầm rộp sầm rúa ở phụ quạt cùng ở cao làm phơ hăng xa nửa pe để quạt mua mai đã cả hai cho mỗi nâng trong hồ nó nên cứ dân chọn ở quạt nâng riêng ra chơi chụp mặt đôi chia na xong rồi xua bằng hang có tang na xong rồi bình chung cả bông sạch nắng đôi xa cả hai phơ chênh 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 từ
chẳng hạn nó cứ chia vậy để dân thôi quạt bị ăn đuôi vậy để nhà thô được có trong phần lực lang tay để lực lang hai phụ nhóm chồng mà nhóm nhóm thợ chưa có rất là hay ăn thế chưa có rất là hay hao vậy nè hay bữa xin là phụ dân ăn cho tao sầm rồi sầm rồi té mình mềm tan nắng cái quạt hai mình phơ phơ hăng sa từ lời trong phần năng thiệt chẳng quạt cua tập lắp đâu ạ nó cũng là hai phụ dân nắng cho tao đầm bay nhóm nhóm nắng cua tập đâu tao cũng bầm mềm tan tới phụ dân chỉ là tất cả tiền phụ quạt bên tề bà bạn cả nhà Lincoln Sơn nơi trong cầu này muốn làm bằng chọc ca xuyên đó là trong cả nhà chưa chuẩn riêng thích thật ta sẽ cảm ơn chân viện đa thòm chiếc ca bị ngay tí đọc môi cả nhà còn lòng tới thầm mây này miền chuẩn buôn bằng mạng nẹ đá hay chứ mùa vậy đá đá trời bà nhà thò chạp bằng chung tới tà lạc cá đó bà miền tí môi dù lộ khôn vần nẹ hay tí tí nâng cư dù dân đâm còn đi hay phụ qua thằng tí nẹ nâng cư còn đi cứ quật thôi cả nghe chúng mồi nâng dương tăng thì chúng non dương thôi cả to xuống tệ đâm ban này mẹ hai mình nè tên nâng bông vật nạn nâng quật của bán chuối cả nghe sạp cũng tra mình tên đây ở cả bằng hàng kho tàng em xem xây nâng hai cả chập luôn nâng cứ tập hơn em hay biết thôi lang sau tệ để dương bằng họ video đàn miên mình đứng mơ rộp sập mơ nè nâng á chẳng nhung cái tha về chỉ cả bằng hàng kho tàng ngồi để vừa ao nè để quật và co và chi và cam sạch nó mua mà đá nó vận tải bị nhung để giải sai chân thà ở quầy sùng khánh cư dân xung quanh miền đồng lạp phía với quật cả trong trong nấy và chịu phô rốt cả trong trong nấy để hai sùng nghiệp nhung nè để chui sùng rộp sùng rúa phụ nhung để chui sùng rộp sùng rúa này vì miền trong nấy giấy thế trong nấy cho cục nâng anh khơi nhầy chân cùng áo quật vô thạc phụ nhung từ nhung nhung ấy ấy nâng cư ở quầy để quật lược lăng quật lược lăng tầm kháng hay tại quật ở bàn khơi nhầy vậy để giải sai để dừng thua một chơi trốn hay và xin để quật miền đồng lạp phía với nhung vậy tại đại chúng ta bằng hai tại ai cả xa bằng hai kho tàng ở mà nó cho bấy mẹ được về để dừng thua video rồi có snap xong rồi miền ca bằng hai xong bảy lô đã vô nhặt vô tận nặng hơi quật miền ca sáu to chẳng cứ chỉ dột chẳng ở vậy vô tận sao bao dương cứ dương ở quật sáu to cứ to đã dương thua bạc nặng bây giờ ở thua chẳng tới quật ở sáu to hồ đã miền tây khá dương thua chẳng hết quật sáu to ở sầm sập nâng ở vậy để dương chẳng bàn tiếp chôn cá quật bằng viên chỉ sầm nua mà nè sai được không bằng viên sầm nua để dương sáu to ở xã xuống đã quật từ bằng miền này bà kim so cá bị ปีมาสั่งเป็นทั้งไอที่ดอกปีนั่งเคยทาสักการมจุนเมดาทอมมจิตได้ตระบาลกีบรรจุนได้กีตระบาลตระบาลอย่างเท่าจักรล้วนบานบรรจุนตลาดกาให้ทาตามดอกปีนี้ดำเนินในกาลายตลาดกาบอลเนี่ยบอลเนี่ยถึงปีนั่งยังไม่ให้บ้างการได้ซาตามาซ้อมมันก็ยังตั้งสักการมจุนเมดาทอมมจิตตั้งสักการมจุนสัตว์มนุษย์มาจำนวนในกอดตะครัวเมื่อนั่งก็กอดบานโชตะขนมเตได้ซาตะเกียร์อันอย่างไรพวกกอดตะขนมนะจังกาสู้จำนวนอีกดาวเลยนั่งเมียนตะเปลี่ยนเนี้ยให้เรื่องเมทวีมาค้างทีเดียวจำนวนปู่ยังวิ่งเกินเมียนเมทวีได้ซาตะกิจจับยังตะคอไปให้จังยังดังทางกอดซูนอมจำไม่เต็กวันตะเปได้กอดเชนตลอดมาไว้นั่งก็ยังบานดังปีเนี่ยนอมเปียร์บอตลาคาขัดปากก้องนั่งทักปู่กอดตะบานเจ้าปีการณ์ไหนแต่ยมบาลจุ่มเรียบชูนั่งคือการณ์ไหนที่มวยแต่โตชมวยนั่งคาทอดลูกดอยรุมโลกเลือดสดก็รุกไอจุ่นยังเต้ให้มวยตามเมตราตีใบร้อยปีให้มวยเทียนนั่งคือเมตราตีบุญร้อยเก้าสิบครั้งทำปุกวนนั่งยุ่งยงเอาเมียนบอดกระดจัดนั่งอันนั้นเวยังชงอ้อยเหม็นเต้นมองยมยมเหม็นดังท่าแต่ก็ไหลหน้าเด็กก็ได้เจ้าบานเท้าอยู่มีหน้าบอดยุ่งยงนั่งซ้อมมองให้ใช่ให้จังยังกระปงตามด้านต่อติดให้เก็บมันไปจูนกวาดตื้อกบปนตันเอกีเปรชไฟขัดกับกองกระดอสันดำใบก่อสร้างสมนงเรื่องหนึ่งเต็มที่ไปต่อติดให้อะไรนี่คือยังมีเมทวีให้ได้กวาดนังจอตะจวบจมวยนังผูกกวาดตั้งปีในปนตันเอกีอาจจะง่ายนิดเดียวก็สายเราเมายังนังเถื่อการประดังจมตัวตะเลือการประดังบกกระหงนังบ่าคิมโซ่ถัดตาจงกระนี้มีแต่ไปจองอัมพีวันเดียวจ้าสมัยนิยมคือนิยมสังคมท่าสำเร็จไงนี่คืออาจลือแต่ดอสำดัดชอยส่งเอาสำดัดในยุโรปมันเตยนั้นเมื่อเคยปีสกามาเพียบบาปุยงพ้องหอยส่งเอาสำดัดโจแต่เมื่อเพย์ก็โดยจีโยปีปุยงในจีอยู่จนนั้นนะผูกกระลองแม้ปุยงอัดโดยการเจ้าประกันเซ็งแต่ตายจะเลือกลางท่าเอาปุยงนั้นคือจีมันดึงบกขนาดปะช่างหรือก็ปุ่ยยมนั่งเนี่ยนานเลยติดข้าวช่วยดังใบนี้ดังใบนู้นฉันเนี่ยคือเอาไว้แต่ยังช่วยทั้งอันนี้คือสไตล์เจียกาจังติดช่างแกะไปประกอบให้ยังกรวนแต่จองเอาแต่เตะบอลยังนั่งกรอบลัทธิเจียตะปไตไปประกอบ
dân quan đã chọn ao tập chế chôn tầng ngọc khánh nghĩa nó gồm cho bạc tập phần năng hay xông ao xong đặt chui mưa tốc lùng bạc và phải chưa bộ rộn này ta mua là than đặt quạt nguyên tài nhà ca đồng đồ bằng tiền từ lừa đầy khí sẵn mà nuôi xem xem nó lừa vậy để dân có bộ ngọt phơ năng hao mẹ mua chết cứ nhóm xa xông ao than page của đôi chiều website xem xem nó quạt đồng biên tầng ớt tăng bằng mán đại phụ dân vô từ ban sắp sai thì có xong rồi quạt cho từ mơ được nông phê hay bằng miền trầm ngó quạt xua từ phụ dương tam là vậy message được không thấy năng ban cùng ai phụ quát do cái riêng video bác phụ nhóm được có phần miền bác phụ nhóm nâng do từ xe bấm play trên chị em xe như thế chân muốn năng quát từ xe xong rồi quát năng chui vào bộ quát được miền này ban cho má chị viên ca ô tiên phụ nhóm áo tới chỗ từ không này này vô bài của vậy để phụ dương phơi này cứ đặt bơi xong cùng chuyện hỏi có mối tiếp na xong áo ở nhà này vô bài tầng ông nhà ta trong số các nơi hay cùng áo quát số các nơi đang bay tầm na chăng nghĩa từ lập bờ mơ tây hà bờ chia phố rót phong như ngay quát ở lại từ đưa đong plat ca đặt các nơi này bờ chia phố rót ở bay ở tất ấy tên hay na xong áo hàng nhà thô có đôi chia từ lá ca nắng sắc xa lang quên từ lỡ cả lần này bờ các nơi dương đang bay nè vì muốn là lời này từ lá ca ban có hàng bờ đông tới đấy hay một tiết nè đã có bông chuột quân tình nghĩa pi quân tình nghĩa kia pi nè nếu có xong mà quát bị chia lần này hay đó lấy của quát tư quản đại hưởng phần năng quật chặt đại cục dân số thà tạo miền dùng chôn chia bộ rốt na quật miền cầm lắng chặt nông ca châu luôn cho một cái xuông đầm bay cà phê thôn thiên thầm dịch thầm chiết thầm bây giờ chiết tiết rồi nó ngay như miền tập phần năng bằng bà bây giờ chỉ mới trái cây xung phía cầm một thiên bọn cả này chặt luôn sẽ cầm chôn miền đa thầm chiết bạc khi tham một đoàn thì trong một chập hai kiểm bạc có xuống thay nó côn cả tam đàn đáp ra bọc bình bận đường xuống thay nó côn đó cả nhà lim kim so đại chi sẽ cầm chôn miền đa thầm chiết rồi này ở côn chụp điệp đi kim so bà à chụp điệp Rong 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 đầy tri biệt đó.
លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ជាទីគោរពរាប់អានកម្មវិធីខ្សែរយៈពេល1ម៉ោងបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំជាមេនីយនិងសហការីនៃវិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សូមប្រសិទ្ធពរជ័យសិរីមង្គលជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ឲ្យជួបតែសំណាងល្អសុខភាពបវរប្រសើរនិងជោគជ័យនៅរាល់គ្រប់ភារកិច្ចការងារសូមអរគុណ